amour on a traversé. Bien sûr mon amour presque arrivé. Bien sûr mon amour il faut pas douter. On s'aime si fort ensemble, on va gagner. Gagner la terre, gagner le ciel ou gagner la mer. Gagner ce que le monde pourrait bien nous donner. Gagner la chance ou juste comprendre sa danse. Monte sur moi et laissons nos corps naviguer. Bien sûr mon amour. C'est encore moi, l'envahisseur. Je viens vous proposer un nouveau tuto. Alors, comme d'habitude, avant d'attaquer, je vous dis que ce que je vous dis là, ce que je vous propose là, c'est vraiment quelque chose qui m'est tout à fait personnel. J'écoute cette chanson, je regarde et je me dis, tiens, je pourrais la faire comme ça. Et je vous montre comme je pourrais, comme vous pourrez le faire. Mais encore une fois, c'est pas forcément l'idéal. Peut-être que vous aurez d'autres idées. En tous les cas, voici ma version de cette très jolie chanson de Jean-Louis Aubert. À tout de suite. Alors pendant la démo, je me suis laissé un petit peu emporter. Je me rappelais plus trop du tempo de cette chanson. Je l'ai jouée beaucoup trop vite. Donc pour le coup, sur le tuto, on va aller doucement et au moment de la récap, on la fera à la bonne vitesse. Je vous propose une petite intro pour se rapprocher un petit peu de ce qui se passe. En fait, il y a plusieurs guitares, donc nous on en a qu'une, donc on essaie de tout faire avec la même. Je vais commencer par un Fa majeur et le rythme que je vous propose est celui-ci. Ça a l'air de rien, mais il vous faut un petit peu de feeling là-dessus. Bas, haut, bas. Ce haut qui est entre les deux et doit être vraiment en retrait. 1 et sol et la. Et là on va rajouter la petite phrase qu'on va faire sur la corde de si en faisant un glissé depuis la seconde jusqu'à la cinquième. Puis on viendra à la troisième pour rattaquer la même chose sur le fa. Faisons-le ensemble à petite vitesse. 2, 3 et... Je reviens sur ce rythme parce que c'est super important. Hein, vous entendez bien que j'accentue le 1 et celui-ci, parfois, il y est même pas. On a le geste, mais on n'a pas le son. C'est pour vous dire qu'il faut vraiment lever la main. Hein. Je referme la parenthèse, on continue, vous aurez le temps de vous entraîner tout le long du morceau. On attaque la seconde partie de la même manière, mais on va s'arrêter au sol. Fa et sol. Et là, on va faire une toute petite phrase pour arriver au La mineur qui va faire, c'est-à-dire seconde case, corde de sol, toujours seconde case, corde de sol à vide, et on attaque le La mineur, et là, on en fera deux. Un et deux, et on attaquera le couplet à ce moment-là. Allons-y ensemble pour cette intro. Deux, trois. Et le chant attaque ici. Pour ce qui est du couplet, on va être sur ces mêmes accords, mais je vais vous proposer une petite modification pour ce qui est, évidemment, on ne va pas faire la petite phrase entre justement chaque phrase de la chanson. On attaque de la même manière, Fa et Sol. Et sur ce La mineur, on va débuter un arpège qui va faire 1, 2, 3, et on rajoute haut, bas, haut. Et on recommence. Peu importe les notes que vous jouez sur ce La mineur, pour ce qui est de l'arpège, on s'en fiche à partir du moment que vous commencez par la bonne basse et que vous en faites bien 1, 2, 3 avant de faire le haut. Faisons la petite phrase ensemble à partir du Fa. 2, 3 et...
et vous lavez 4 fois. Et dernier. On va voir que pour le dernier, peut-être qu'on va rester en rythmique, c'est-à-dire faire 1 et 2, parce que ça va être plus facile d'engager le refrain là-dessus. Le refrain qu'on va voir tout de suite, qui s'appelle la partie. Hein, si vous avez téléchargé le document à l'adresse dont le lien figure dans le descriptif de la vidéo, pour vous retrouver, c'est la partie qui fait « Gagner la terre, gagner le ciel », c'est ce que j'appelle le refrain. Et là, je vais changer de rythmique et on va faire quelque chose qu'on a déjà vu en faisant ceci. Alors, je vais me répéter pour ceux qui connaissent mes tutos, pour les autres, comment faire ce rythme. C'est une percussion. Je viens, si vous voulez, je me mets un petit peu de profil ici, si j'y arrive. Vous voyez, je viens depuis l'extérieur. J'exagère évidemment ici pour que vous voyez bien. Et je viens percuter ici, pour ce qu'il y ait duré bien entendu, hein, 2 cordes. Je viens chercher 2 cordes, voire 3 maximum. Hein. Et je fais 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Et évidemment, pour ce ré, avec mon pouce, pour éviter les catastrophes, c'est-à-dire de jouer des cordes qu'on ne doit pas jouer, je viens masquer ici la corde de mi et la corde de ré. Évidemment, tout le monde ne peut pas faire ça. Si vous n'y arrivez pas, il faut vraiment que côté main droite, vous voyez là, je ne masque rien, mais il faut être très précis pour ne pas faire... Parce qu'alors là, ça sera super faux. Les accords vont s'afficher comme d'habitude. Quand vous voyez du bleu, c'est que j'ai, si vous voulez, 2 fois ce rythme complet, c'est-à-dire 1, 2, 3, 1, 2, 3. Et si vous voyez du rouge, c'est qu'il y sera 2 fois cet ensemble, c'est-à-dire en la mineure 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Voilà, pour ce qui est des couleurs. Allons-y ensemble, on démarre au ré. 2, 3 et 1. Fa, la mineure 1 et 2, je recommence avec le ré 1 et do, la mineure 1 et 2, encore ré 1 et fa et do et encore do, mi j'en ferai 2 également et fa aussi 2. Et on recommence, et bien sûr, mon amour, on va traverser. Voilà pour ce qui est de cette partie-là. Vous voyez, c'est pas très compliqué, relativement facile à faire. Cette chanson est courte, mais il y a toute une partie qu'on ne pourra pas faire. Hein, tout un break avec des violons très très doux et qui ne présentent pas beaucoup d'intérêt si vous vous chantez cette chanson tout seul. Mais par contre, on va avoir un pont instrumental que lui par contre on va pouvoir jouer de la manière que quelque chose que je vais vous montrer, mais évidemment il y aura d'autres solutions comme d'habitude, hein, mais moi je vous en propose une. On arrive sur le mi majeur de ce dernier refrain, mi et fa, et on va faire juste un sol et un, et là on va rentrer avec l'arpège super simple qui va faire ceci. 1, 2, 3, 1, 2, 3. C'est-à-dire que je vais jouer la basse, les 2 cordes en suivant, puis la quatrième, et je remonterai sur la corde de sol et la corde de ré. Donc, si je me répète. Et là, on entre notre premier arpège sur la première note. Ensuite, je vous propose de faire un BM7 diminué que vous connaissez, mais je vous le montre une nouvelle fois. Il sonne à peu près comme dans l'original, peut-être pas, ça amène, disons, un parfum un petit peu différent, mais ça fonctionne, et je fais la même chose. Puis je fais un Do, pareil. Notez que sur ces 3 accords, la basse est toujours la même, la corde de La. Puis je passe en Ré mineur, et là par contre, il faut changer de basse, je passe à la corde de Ré. Puis Mi mineur, et là, je vais démarrer ma basse sur la corde de La plutôt que sur la corde de Mi, comme on devrait le faire normalement.
et Fa majeur. Alors, pour le Fa, moi j'ai choisi de jouer la note Fa, pincée par mon index, ici en barré, puis après, corde de Sol, Si et Mi. Mais ça n'a pas beaucoup d'importance hein, si vous faites. Peu importe du moment que vous attaquez par la bonne. Et je finirai par un Sol, mais sans arpège, juste un petit déroulé. Tout ça va s'éclaircir dans quelques instants avec le chant. Mais voyons cet arpège à partir de la fin du refrain. Pour vous repérer, vous allez sur « Monte sur moi et laissons nos corps naviguer » juste avant le pont. 2, 3... Arpège et... Voyons maintenant comment on va terminer cette chanson. Vous avez un dernier couplet qui est le même que le premier, qui se répète tout au long de la chanson. En fait, il y a très peu de paroles sur cette chanson. On va attaquer, c'est-à-dire « Bien sûr, mon amour !» Mais au lieu de le faire en rythmique, on va essayer de faire ce que fait le piano, c'est-à-dire ceci. « Bien sûr, mon amour, on va traverser !» Et c'est l'arpège qu'on vient de voir, que l'on reproduit tout le long du couplet. Et on recommence 4 fois la même chose. On va dire que celle-ci est la 4e. Et 1, c'est la 5e. Et le dernier coup pour la fin, on va ralentir pour faire... Et la mineure juste. Encore une fois, tout ça va s'éclaircir avec le chant. Mais je vous propose quand même que l'on fasse toute cette partie ensemble. C'est-à-dire le couplet en arpège complet, c'est-à-dire 4 fois la même chose. Et la fin qui va être sensiblement 2 fois la même chose, mais pas tout à fait, puisque on va ralentir et s'arrêter. Allons-y. 2, 3 et... Encore. Encore. Dernière fois, encore. Et c'est la dernière phrase. Et 1, et 2, et 3. Petite précision quand je fais ceci. Vous avez bien sûr la solution de faire tout en barré, ce qui est pour beaucoup plus facile parce qu'on perd moins de temps. Et ceci, ça va nous faire ceci donc. Hein. Le Fa, le Sol barré 3e case et le La mineur barré 4e case, 5e case pardon. 2 fois et on recommence. Etc. Donc vous pouvez bien sûr le faire comme ça, mais moi j'ai choisi de faire des accords à vide et me donner du temps en jouant une corde à vide à chaque fois, ce qui me fait le Fa. Ici je libère ma main gauche, je joue la basse de La et je passe en Sol. Et je fais la même chose là et de nouveau l'accord de La puisque c'est à La mineur. Et pareil. C'est
c'est une solution que je vous propose, une manière de changer un petit peu, et je trouve que ça amène un petit quelque chose, mais on n'est pas obligé de faire ceci. Allez, c'est parti, la guitare c'est terminé, voyons pour le chant. Pour trouver la bonne note de cette chanson, pour commencer à chanter, il n'y a pas de surprise, c'est un Fa, hein, la note Fa, bien. Alors comme d'habitude, vous avez la voix grave, et c'est vrai que Aubert a la voix assez aiguë, avec une certaine fausseté dans la voix. Je me souviens l'avoir vu en concert il y a fort longtemps, et c'était extrêmement faux, surtout au début du concert, et après ça s'est bien arrangé. Mais bon, ça m'avait un peu surpris sur le coup, hein. Donc, on est en capot 5, et c'est trop aigu donc. Bien, bien, bien sûr mon amour, on va traverser. Vous voyez, c'est un peu plus grave. Donc j'enlève mon capot, puisqu'on va la faire dans la même tonalité que Jean-Louis Aubert. Et vous avez remarqué dans la petite démo que je vais piailler un peu, hein, parce qu'il faut que je passe en voix tête. Moi, j'ai pas la voix de Aubert. Donc, j'ai ma note bien. J'ai ma note bien. Mais en Fa. Et je vais attaquer le chant en même temps que mon Fa. Bien sûr, mon amour, on va traverser. Et on recommence. Bien sûr, mon amour, presque arrivé. Bien sûr, mon amour, il faut pas douter. On s'aime si fort ensemble, on va gagner. Deuxième partie du couplet, ou le deuxième couplet si vous voulez, on va le faire ensemble, parce que après il n'y aura plus rien de nouveau, juste des couplets qui seront les mêmes. Donc on attaque, 2, 3, et bien sûr mon amour, on peut chavirer. Bien sûr, comme toujours, dans les virées. Bien sûr, mon amour, mais on sait nager. On s'aime si pour ensemble, on va gagner. Voyez, pour les couplets, voyons maintenant comment on va rattaquer ce refrain. Donc, on termine le couplet sur « On va gagner ». Et je vous avais dit que peut-être qu'il serait plus souhaitable sur ce dernier « On va gagner » de rester en rythmique en faisant « On va gagner ». Gagner. On va lancer le chant sur ce deuxième la mineur. Gagner la terre, gagner le ciel ou gagner la mer. Gagner ce que le monde pourrait bien nous donner. Gagner la chance ou juste comprendre sa danse. Mi majeur, monte sur moi et laissons nos corps naviguer. Et attention, bien sûr mon amour, on va traverser. Et ce couplet-là est le même que le premier. Il s'appelle couplet 3, mais c'est le même. Après ce couplet 3, on a donc un refrain, puis le fameux pont qu'on a vu tout à l'heure. Alors, ce que je vous propose maintenant qu'on a vu le chant sans grande difficulté, c'est de faire la récap. Pour cette récap, ce que je vous propose, c'est que on va attaquer directement au couplet 3. Je vous engage encore une fois à télécharger le document pour qu'on puisse travailler ensemble sur la même chose. Ce document que vous trouvez sur le lien qui figure dans le descriptif de la vidéo. En cliquant sur le titre de la chanson qui se trouve à la page tuto 6, vous pourrez télécharger le document. Si vous cliquez sur les images, vous irez vers les vidéos. Donc vous avez ce document et on se retrouve à ce qui s'appelle couplet 3. Et on va aller là, à partir de là jusqu'à la fin de la chanson, en passant par le petit pont. Sachant que, comme je vous l'ai dit, j'ai supprimé
c'est pas que j'ai supprimé, c'est que je vois pas quoi faire. Toute une partie de nappe, hein, avec des images quand vous voyez le clip sous l'océan, que franchement, je sais pas quoi vous proposer. Donc, allons-y ensemble et quand même, on va se faire l'intro, sachant qu'après cette intro, donc, on ira directement au couplet 3. Allez, c'est parti. 2, 3 et... Sur mon amour, on va traverser. Bien sûr, mon amour, faut pas douter. Bien sûr, mon amour, on va y arriver. On s'aime si fort ensemble, on va gagner. Gagner la terre, gagner le ciel ou gagner la mer. Gagner ce que le monde pourrait bien nous donner. Gagner le rêve, gagner la rive que l'on espère. Monte sur moi et laissons nos corps naviguer. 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 Bien sûr, mon amour, on va traverser. Bien sûr, mon amour, presque arrivé. Bien sûr, mon amour, il faut pas douter. On s'aime si fort ensemble, on va gagner. On s'aime si fort ensemble, on peut flotter. Mais tu trembles, il me semble, je vais nager. Et voilà pour ma proposition pour ce tuto. Il y a peut-être de petites nuances que je vous laisse rectifier vous-même en écoutant la chanson, mais je vous assure que vous pouvez la jouer, la chanter en même temps qu'Aubert en faisant ce que je vous propose. Allez, à très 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 bientôt pour un nouveau tuto. Merci à tous d'être là pour moi.